Eya. Ẹ wẹ wẹ keke mwẹ na. Ẹ wẹ wẹ mu ẹ, ọ ma gberra mu fa mu keke. Ọkọ mwẹ, ọkọ mwẹ na. Ọ digbe. Keke mẹ, keke mẹ, mẹ ya ye iwinna. Wẹ nọ rhie ma. Mẹ wa khọ ye keke nọ rhie ya rre, ma wẹ ka gbele ikpua. Keke ne mu keke ya rre, ọ tama mwẹ vbọ rre. Do I send you to ride the bus? Mẹ gie uwẹ a? Ọ bẹ wẹ. Iwinna ma wẹ, eku yo, ma kha. Bọ na rhie, mẹ mu nobọ mwẹ. Wẹ mẹ mu na. Ma gu yo wa gbọn, wa gbọn. Tẹ iye mi bọ, keke na, u dia kẹ mwẹ. Wa ho wa. Baba, vbe wẹ rre agbọn na keke na a fiẹ? Ẹ. Wẹ dẹ a? Wẹ dẹ? Wẹ wẹ winna, wẹ dẹ wẹ a fiẹ, ọ vbe wẹ a ya ya. Mẹ dẹ wẹ a khian keke na, dọ wẹ a ya khian. Baba, awa. Awa, wẹ a khian keke na mẹ hin owa na. Ẹ, u dẹ wẹ mẹ khian nẹ. Mẹ te, mẹ di mẹ khian nẹ. Baba, owa na, ni mẹ ya mu igho la. Do wẹ ya oyi, wẹ ya na mẹ, mo gbagbo. U wa fe. Baba, mẹ a yi owa na mu igho la na. Wẹ. Mile. Mile, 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 mile. Mile ya wa bi yo, mile. Obẹ hu. Baba, mile. Baba, mile, mile. Wa bu yo, me. I'm fua. All right. Very well. Oya, eh. Baba, bye, Rowa. Iwe, iwe, Rowa, ya, iwe. Vbe ta ba, wa miẹn na ya fẹfẹfẹ. Erha mwẹ, rẹn ọkpa wa ne ọ dọlọ ikẹkẹ ye vberriọ. For real, vbe ẹvbo ima, erha mwẹ ọdiọn wẹ, sokpan wẹ ma like ọdiọn wẹ, rhunmwuda Jehovah Witness ne ọ dọ. Na wẹ wa ne wa kẹkẹ rhie ikpẹra. Ikẹkẹ wa dọlọ yi. Gele. Kakabọ nian. Ọlọkpa na vbe tie ẹre nian, o, a very simple person. Erha mwẹ vbe give me assurance nẹ, ọ wẹ, a wẹ ne irẹn ya khin vbe ọsẹ ọgiẹn nọ, ne I rhie ba ẹvbo, ne I rhie ba ẹvbo ya rrie obọ, wẹ problem rrọọ ni. Gele. Ọ wẹ sokpan, I ya sẹ odọ ni. Avbe no tested bicycle ne ọ rre erha ni ya fẹfẹfẹ, ne ebo ghi viọ kua, ne a si tẹ egiẹn ye ma ni digho mwẹ, ikẹkẹ ni ẹmwẹ a gualọ. Ii, ọni wa vbe ma o, otọ ghi mẹ wa vbe, wa kua de ne ugu mwẹ, wa ye obọ wa de ne ugu mwẹ. Wẹ, no tested bicycle rre mẹ gualọ. Wẹ na gualọ tested vehicle. Ọni wa mọ vbọ. Baba, uwẹ na wa mu dede mẹ nian. Oh God, Father Jesus Christ, Lord, you are faithful. Uwẹ na wa mu dede, oh God, Osanobua yan tin. Uwẹ wa mu, oh God. Baba, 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 oh God, Father, Lord Jesus Christ. Oh, occupy ya, occupy ya. Wa de moto ni mẹ, wa de mẹ. Sir? Sir? Ite wẹ ra vbe rre ma. Ite wẹ ra vbe rre ma. Ẹ o, erha rre ma. Ite wẹ ra vbe rre ma. Uwẹ dede mẹ ban. Ẹ, I dede wẹ. Mẹ vbe dede uwẹ. Sisi wẹ dede mẹ ban. So, wa nu di moto ni mẹ. Ẹ, ya jẹ, wẹ ya dẹnu ẹ, ya dẹnu ẹ. Baba. Hello. Baba. Okay. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹ o, ọ ma sẹ vberriọ ni. Ẹ. Ovbi mwẹ nọ gbe talọ emwa na. Ẹ ya tie wẹ vbe azẹkpe. Kevbe junction vbe odọ. Okay, ọ ma nọ. Vbe ọ wa kha? Eke ne I na wẹ winna. Ni ke kọ. Wa disturb unu. Ẹ mọ ka tama ẹghẹ imẹ ya tama ẹ, ekun ya kẹtẹ. Ẹ, ikọ ghi rre na ya, ikọ la gu mẹ. Ekeri na wẹ, ẹ, wule te lọ, iran wẹ ne I ghẹ rre, I ghi ma gba agreement. Ẹ wẹ ne u ghẹ rre. Wa ma vbe ghe. Wa kpẹlẹ ke tama wẹ wẹ, eke lọ, ifan wẹ ma bọ mwẹ. Ne u bọ sẹ mwẹ ne ọ rre junction, ne ọ miẹn eke na ma wẹ vbene a do kẹkẹ yi. Free nọ, I pay yọ. I wa vbe tama ẹn, wa ma wẹ ne I ghẹ dia ayọn rrie, ne I ghẹ rhie emwi rhọkpa rre. Uwẹ rre ugbẹn, wa wẹ. Hello, I ya tie wẹ werriegbe, ọgbun mwẹ guan mwa na ghẹ agbunu yọta. Ọ wẹ free. Uwẹ ẹ o, u jo, I dẹrẹ. I de emwi rhọkpa yeye, u jo ta. A khian. Sokpan, kene wẹ a khian ne a wọ ẹre. Baba, ekhue vbe mu wẹ. Vbene ẹghẹ I wa kha na, ukpọmọ ọkpa nu mwẹ, uwẹ ne ọ ya wẹ na dọlọ kẹkẹ viẹ. Wẹ gha ye egbe yi, ya na miẹn igho, I khian ya iro emwi wẹ. U mu egbe mwẹ ya yin egbe mwẹ. Vbene mẹ ye na, mẹ mu egbe mwẹ ya. Emwi rhọkpa vbe sunu da mwẹ. Ẹ winna na wa ya rrie evbare. Ẹhẹn, because na wẹ ya na miẹn igho, miẹn igho ne iran ya rrie evbare vbe iwinna kẹkẹ. Wa mu egbe mwẹ ya yin. I wa rhie wẹ a khian ta. Before 3 months, wẹ ti a pump tire. Avbe spoke ni, wẹ ti a gbalọ. A wọre. A wẹ ne a dọlọ kẹkẹ yi. Ma vbene wa sikẹ wẹ ebo rre, iran viọ rre. A ghi yọ vbe uzogọ. Emwa ne wa dẹghe wẹ, ọ wo ni wa mu unu na nuẹn. Iran ni, avbe GRA, avbe ibiẹka ni ti kẹkẹ ni. Wẹ ya wa si ẹgie, ne uwa dọlọ yi. Free of charge, u kpa agreement. Vbene wa khuẹ vbe odọ ni na nian, ẹ wa ghọghọ. Wa rhie obọ ta, na khian, ọ wa rre junction na nian, wẹ sẹ wa ni iwinna tọ kpọ. Baba, ẹ, iwinna ne ọ rre imẹ orhiọn ne uwẹ ma na ne uwẹ rhie igho ne imẹ, ne I ya gba agreement na, rhunmwuda irẹn wu mẹ igho na. U ma ne u rhie mẹ. Wa ka ayọn obọ, ka ayọn owẹ nẹ, u do ye etala wẹ ne piẹn. Wa i juẹ nẹ, u viẹ igho nọ, igho ẹ, wa viọ ye ẹkpo, u viọ owẹ gbe, u tota iba ẹre, wa tuẹ nọ khian, tuẹ nọ dee. I ma khian owa na ye owọ nẹ, ẹ, a wẹ gban nọ. Ẹgba nuẹ o, ẹgba nuẹ yeye, wa khian owa. Wa bọ muan. Mu egbe ne uwa khian ne uwa wọ ẹre, ọghọ ẹ, u wu jo. Areva, a khian. Tale wa tale, tale tutu na. Mẹ wa khuẹ nẹ, ẹko egbe wa fu mẹ. La wa ro kan nẹ wa dee. Make na gba agreement. Free of charge. Arowa, ka ye wa ke ya. Ba ye wa kpa wa. Ige. Ige. Ah, baba lai. Ige wo. Ige. Mẹ ke ne ọ ghẹ la. Te wẹ do ne mọ, baba. Ọ ne tama ise ma. Wẹ. Iwẹ wu. Imẹ sa mẹ yu ẹ guan. Mẹ gu ẹ guan na rhie obọ kẹkẹ. Erha wẹ ya khin sa wẹ, ọmọ na mu iwowo, ọ ma vbe ne odẹ rre. Odẹ vbo wẹ? Obọ khuan. Mẹ gu ta ni gie. Wẹ wẹ kpẹ gu wa ta kẹ. Mu fua. Ni mẹ guan nian. Mu fua. Ọmọ. Baba, wọ nọ ta, iye ti guan nian. Ọ wẹ rre. Baba, erha mwẹ vbe ta ghẹ, not how far, but how. Ah, mu fua! Sir? So, baba, no say ni ma na o, ni wẹ mu na no ka, ni ya, ni wọ nọ mọ ta, I khian khuẹn ni. Kugba kẹghẹ, erha mwẹ ya rhie igho mọ wẹ ne a rrie school. I vbe ye nursery, ne I na ye secondary, ne I na ye primary, ne I do la higher institution. Na miẹn ghẹ, I do engineer nọ kha re. Engineer, engineer, mechanical engineer. A de ma na mechanical engineer, I gha pilot. A pilot, as a pilot, ovbi mẹ wa mu, but erha mwẹ na wẹ ni wẹ mechanical engineer. So, ne I na like ẹre ni, ne ọ na erha mwẹ zighi school mẹ ni, ẹ na ya wẹ mechanical engineer ni. 3 years ọ wa ye na nian. You finish school. You wa ya finish school. Kene, Mẹ wa yayi, by next month, government a tie mwẹ. A tie wẹ ni. Iran ghi tie mwẹ. Ugbẹn hia vbe a de proud. Sir. Ọwẹ na. Wọ yọ ke wẹ na, nọ wẹ winna. Wọ yọ ke nọ wẹ winna, mu fua. A mu fua. A di wa sẹtin de mẹ ta nọ. Isẹ wẹ ọmọ ẹkẹ ni mẹ rhie. Wa la, wa la, wa la. Epa, ole ba. Wa gbọ. Ọmọ ẹkẹ ni mẹ rhie. Ni biẹ ko ẹgbẹ nuẹn nian. Vbene ọ na wa vbe, irẹn wa zogọ, erriọ erha vbe zogọ, sokpan irẹn na fọfua, erha kpekua. Mẹ ma ya ye okpia na bi okpia ẹbọ na. Na ta ẹbọ na. Ọmọ Jesu na bu. Ọkpa vbe bicycle workshop, factory workshop ọ gha rre. Oh, gele. So, ọna nia usọ ye. So, mo supervise ya, ọkpa na rre GRA. Ọ mwẹ ikẹkẹ ne ọmwa na la, Obaseki, ne ọ la, ne ọ ya khian uwu GRA all the time. So, erha mwẹ ọ dọ, so, erha mwẹ ọ dọ, ẹvbo government wa. Ah, uwẹ wa vbe khian kakabọ. Erha mwẹ ọ wa. Ọ vbe mwẹ ọkpa rẹn, ọ rre New Stadium. Ọ nọ New Stadium. Ẹghẹ ne Buhari ya dẹ do, evba nọ na tuorre. So, wẹ kẹkẹ Buhari la, ukpo ne ma. So, erha mwẹ ọ vbe yan. Ẹgui, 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 ẹgui. Father Lord, Keke, Keke. Samẹde, Samẹde nọ ye cold anything, three bottles. Mortuary standard, eh? Wẹ ne ọ rhirhi, eh? Wẹ erha na sẹ. Mortuary standard. Wẹ vbe rẹn ji ẹna ni ọ de yọ. So, u rhie egbọ ni rre. Ẹni kin eha. Isa, ye, what's up, ye, ye, ye. Wẹ vbe na do kẹkẹ. Iran ye vbe ma mu vbe vulcanizer. Egbe ma gba ni afo. Iye ma ta, iye ma ta. That means egbe ma gba ni ra. Ẹ o, eri mẹ kie, eri mẹ wẹ. Ọ si alata wẹ, ni do a supervise iran, u da egbe ma gba ni ra. Erriọ ye, erriọ ye. Dimi, ọ vbe nọ ho? I'm okay, I'm fine, I'm fine, I'm okay. Ide ni, you understand? Baba. Abioba. Oh God, Jesus Christ, Lord, Father, God. Eba! Na dẹgẹ wa wẹ, na wa yo wa. Because man, avbe boys na do aka bọ ghe na, understand? Oh, ma balance. Epa, wẹ yẹn kene kun ẹvbo. Jesus. Wa tota, tota, n tobọ ya hẹn. Tota kọ, eh? Ẹzẹ iran, iran yin. Wẹ, mẹ se. N tobọ ya. Ọ vbe mwẹ nọ. Ọ vbe mwẹ nọ. Na wo nọ di mo ko ta lu wẹ. Ọ wẹ irẹn wẹ ru ba. Ọ wẹ tailor, wẹ tailor iran wẹ. Tailor wẹ iran wẹ. Tailor wẹ iran wẹ. Gbọgbọgbọ wẹ. Ẹ nọ. Ẹ vbe mẹ ye, wẹ tu wẹ bẹghe emwa ya fẹ mẹ ma kẹkẹ. Mẹ dẹghe, dẹghe. Ẹ te ma ba ni la. Ẹ ba ni la. Ọ la, te la, la. Like, oh, manage. Ẹ to sa ye. Ya, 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 ne gẹ, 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 gẹ. Ya, mi ọtẹ. Wọ mi ya, wọ mi, wẹ. Mẹ ma mi ne. Ba, ba ko Riviera. Ma mi ne. Ma mi ne. Iwe wa ni wa la. De, ọ vbe rre, wa mwẹ khian gbe. Iko na vbe rhie evbare, uwe, uwe. Gabọ, mẹ ma ovbi ẹ, ovbi wẹ nọ. Ẹhẹn. Wa mwẹ khian gbe. Ọ wẹ o. Ọ de wẹ mu na gbe, ẹ. Ọ wẹ irẹn wẹ o. Ẹya, ọ nọ vbe, ba, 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 vbe wọ, ẹ, kẹdẹ na do ya. Ẹhẹn. Wẹ, mẹ do futa obi mẹ. Because mẹ ya fẹ kpọkpọ. Ẹdia wa gbe, ọ wa rhie owẹ mwẹ obọ. Iwẹ o, iwẹ kẹkẹ o, iwẹ kẹkẹ na dọlọ, ọ ni go, go, wa go. Gbera, gbera tailor. Ẹ, tailor. Ẹ ya go obọ guọ wẹ kẹdẹ. Gbera, ya bi yẹ. Ya bi yẹ. De wa guọ mwẹ o. De wa guọ mwẹ o. Ore la mẹ ya ria, ya wa sẹ ria bo. Oyo ni wa o. Ọmọ wa wan, wa gbọgbọgbọ. Iwinna obọ wu yẹn wẹ. Wẹ ya wẹ ria, wẹ ni tailor. Ya wẹ, ya wẹ tailor. Mare. Ọ wa ru ọma wẹ mu na. Ẹgbẹ kegbe wẹ nọ biẹ, nọ biẹ. Ọ wẹ vbe zẹ ye nian. Ọ wẹ kha yan wẹ, wẹ tailor yan wẹ. Ọ wẹ, wẹ tailor yan wẹ. Ugo wẹ ya go wa. Ugo kha wẹ, mechanic, kẹkẹ repair, rhie ọkẹga. Eh? Wẹ tailor yan wẹ. Ẹ ma ta ni. Iwu wa mẹ, wa mẹ khian gbuẹ. Eh? Wa sẹ evba ni, erha mu fua nọ, iye je nọ wa, ọ rha bọ nọ wa. Wa mẹ, o mẹ si nọ. Te ọ kha yan wẹ, ikẹkẹ, ye wẹ kẹ, bicycle repair, so go tailor. O ye ya wẹ tailor, ya wẹ tailor. Ne ke ya sunu wẹ, ya wẹ, ọ di ba kan gita. Ori okere wẹ, ye wẹ bicycle repair. Tailor ya, o ye ya gba mẹ tailor. Vbene okere, ọ wa wẹ fa. Ọ wẹ ba, ọ wẹ ma nian. Ọ wẹ wa sẹ ye. Ọmọ ni mẹ biẹ. Wẹ ke wẹ, ọ finish school fo nẹ. Amufua. Amufua. Ọ wẹ mu na gbe fo. Ọmọ, ọ ye school, finish school nẹ. Ọmọ ebe. Ọmọ, ẹ wẹ ya fẹ ne ọ rrie school na nia, ẹ wẹ, ẹ gọọmenti ni mu na na. Ẹ o. Wẹ, wẹ, pastor, vbe a vbe mu obọ, ọ wẹ ru kpae. Ya. Ọ wẹ na, ma de vbe tẹ. Ẹ wẹ gọọmenti, ẹ wẹ gọọmenti, gọọmenti na tie mu na, ẹ ya wẹ mu ne gọọmenti. Ẹ ma wẹ gbe wa wa. Eni kpọ ye na. A jọ, ọ ma pẹlẹ kia nẹ, Amufua vbe te, ne vbe te kia ma wẹ. Bẹghe. Ọ wẹ, ọ wẹ, wẹ, wẹ. A mẹ kolo gu ba, mẹ vbe kọ. A wẹ, wẹ kaka yi ma wẹ, wẹ, gọọmenti. A o, dọkita mi wẹ ne ọ ya ye school ni. Ẹhẹ, u kẹkẹ na nọ. U mẹ wẹ ne mẹ ya try ye school. Ah, ọ wẹ, wẹ te, ẹ wẹ ma, wẹ rere, rere, iwinna rere, rere, a rhie gọọmenti. Ọ wẹ mẹ, ma wẹ kẹkẹ mẹ ti nọ, rere iwinna gọọmenti. Ma khọ evba. Mẹ iwinna rere gọọmenti ya tie. Egbe, emwi mẹ iwinna, ọmọ ka wu, ẹ, ka wu, ẹ, ọmọ ka wu, ẹ, tẹ mẹ. Mẹ iwinna, egbe ya iwinna, mẹ ya winna, egbe emwi, ọ ya winna, iwinna gọọmenti wẹ, emwi, wẹ, emwi. Ẹhẹn, wẹ, ma gbọ wẹ. Ẹ o, Amufua. Eh? 2000 naira ya ru. Ẹ gu, di na ya ru. Where are the tablets now? Mo ya mu ne ko. But the person wẹ rhie ne imẹ, ọ gu gbe. Erha mwẹ gha khu mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ uro na do a fan unu ẹn. Ọ sẹ na wẹ, 2000 naira na, ọ sẹ ya, wa ya wẹ, as in, tablet wa de. Deghẹ ye emwi na rre agbọn ne ọ ban nian. Uwẹ ne ọ viọ ukhu ẹn do nọ, uhunmwu ẹn do eso, ne ọ viọ unu aluminium, ikan alum. Wa viọ aluminium, ikan alum, u do mu ẹn na na ba ẹre. A tie ebe na ne ọ rhia na yi. Ẹ gla go gun, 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 gun ẹ. Deghẹ nọ ni hin, ẹ o, mu khian do gbe wa. Wa gbe mwẹ wa. Ẹ? Dale 2000 naira. Ẹ ya mu ẹ. Ẹ ko 3 months. Ẹ Amufua. De te sẹ. De sẹ Amufua. Igho na ọsẹ. Igho na ọsẹ. Oh, igho na ọsẹ. Oh, my God. De sẹ wẹ vbe rhie ba ẹre ne ya wẹ, mẹ a sa. Ugbọn ye otọ. Amufua, wa ifo, I wa fo, I wa, I finish. Ke, e boys no ke kore yẹn gha gualọ mwẹ wẹ o. Uwu to a mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo, wa di moto mẹ, wa gu ivbi ya mẹ, ẹ o, 2000 naira. Ẹ o, ne ima na miẹn iwinna nọ. Ma blame wẹ. Wẹ sẹ aba, wẹ sẹ. Orhiọn mwẹ ka wa tama mwẹ, ke do a dee wẹ ẹghẹ a re sẹ, ne a tama mwẹ wẹ orhiọn ruẹ mu iwinna rrie ọnii ru. Wẹ sẹ aba, Osanobua fo. Wa vbe dia rrie iwinna ne u ye obọ ruẹ ru. Ọni sẹ, wẹ ẹmwẹ wẹ, a ka yọ. Ẹne ọ rhie vbe, u ye ẹre ova o, ọ ma miẹn wẹ ya gba agreement o, wọn ne uwẹ kpẹ ukpo wẹ nọ, ọ di. Agbe ya hẹn ni. Uye ne u ke ya go owa na, u ma gba agreement mẹ o, u ya ne u ya go ye, ne u ya go ye. Ẹ ne u ya go ni. Wa nẹ, emwi ne ọ wẹ na dẹmẹ, u tama mwẹ. Yes, sir. Yes, sir. Ẹdẹ ne ọ de, ẹ na Thursday. Ọ gha Monday vbe. Wa miẹn the list vbe, de Monday a pay. Yes, sir. Yes, sir. Baba, a wa pay agreement for me, a na pay list me. Every day, 300 naira nọ ye na ye. Ẹ ka gbọn. Yes, sir. Ẹ gha vbe go. Deghẹ a nuan, ni a nuan. Wẹ, u levba ẹmwẹ ni. Baba, wa miẹn evbare ma da wẹ vbene a lẹ ẹre na vbe isi iwinna. Wa vbe levba vbe isi iwinna. Ẹne a tie Sapagri, Izẹnu, Sapagri, wẹ a danmwẹ. Lala wa kọ. Ya lẹ nọ, edebẹde ruẹ khian ni. Ya miẹn, wa, oyi, wẹ la wa. Ẹyẹn wa mu ẹyẹn. Wa gha rrie wa. Sapagri. Ọ vbe mwẹ vbe na vbe tie airport. Ọga ya nu. Baba, ọ lẹ rhie egbe. Ìyàwó ẹ di ọrẹ mẹ. Babalawo. Ẹ i mẹ ba rẹ. Wa ghi yan eba na, a mu fua. Baba, lahọ, lahọ. Avbe lahọ yọ, mẹ ma wẹ ne ba te mwẹ. Wẹ wẹ, mu rre. Wa i yan eba na yan. Baba, I gualọ igho. Ẹ mu ya wa. Ẹ ya rre ma. Gualọ igho ni gualọ. Baba, wẹ, ọvbokhan ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ, ne ọ rrie owa. Ne ọ na wẹ iran mwa, ne I na rrie oko owa. Ẹhẹn. Ne u ma na rẹn rre owa. Ẹhẹn. So, ọ ghi wẹ iran mwa, ẹ i na. Wa ni vba, ni vba. Ọ ghi. Ne ọ ya rre ba ghe wẹ. Ya ta. Ọ ghi wẹ iran mwa, ẹ na do. Mu rre nẹ. I da wa mu ẹdẹ. I da mu ẹdẹ. Mu ye vba, a do ye ba. Wo nọ sunu. Wẹ a rrie, ya vbe, wẹ ya vbe, ere Monday. Wẹ ne rhie igho 10,000 mẹ rhie igho. Baba, ide zẹgẹ. Ẹhẹn. 10,000, ọ wa ka ne ọ wa gba. Wa kha ya mu fua yi. Mẹ mẹ wẹ ta. Baba, iwẹ okhuo ni ne ọ rrie owa vbe ẹdẹrriọ, ne ọ na wẹ iran mwa, ne ọ na do khu ẹre ye owa. Mu ẹko na. Ọ kha ya wọ khin. So, ọvbokhan ni ma mu ẹko na. Ere Monday, 10,000. Okay. Ọvbokhan ni ma mu ẹko na ni. So, ọvbokhan ni wẹ mu ẹko na, i wa mu ẹko na. Ọvbokhan ni mu ẹko na ni. Ẹhẹn. So, ọ ghi kpa nẹ, vbene ọ ghi ya disturb mwẹ, phone mwẹ, egbe ma khin phone mwẹ, I na do gualọ 2,000 naira. Ọ gua 2,000 naira. Na do rhie nẹ, na wẹ ne ọ ya dẹ ukhunmwu vbe chemist, ne ọ ya kpannọ. Ne ọ ya kpannọ. Ẹ mọ kpannọ, imẹ rhie igho nẹ ne ọ ya dẹ, ne ọ ya kpannọ. Mẹ ma rẹn ghẹ vbene ọnii wa vbe sẹ, ọ ma bẹ ẹbo ya gbe ẹbo. Ọmọ, ẹko rre 5 months, ọ wẹ 3 months ọ ye. Iran na ya viọ ukhunmwu 3 months nẹ. Ọmọ nian, ọ ghi kpannọ dee, ukhunmwu ne iran viọ nẹ ma te mu ọmọ sotọ fo, ọmọ wu ye ẹko. Police wa wẹ na, wa imẹ na. Iran wa police na gualọ wẹ mẹ na. Ẹ wẹ lẹ so, but wẹ wa rhie wẹ wa ni afọ, u ya vbe gha. U ya vbe gha sẹ. Baba. Wẹ su mẹ, you na, chances, you na. So, operation, you know, na, as in here, you operate 5 months old baby ni, no, we work on any. Yeah, operate. And there I be here, rigwe. Vbe ya wu mẹ ya rhie igho gie iran? Baba, la wo wo. Iyobọ mẹ gualọ, la wo. Iyobọ nọ. Baba, imẹ na wa lọ na fe. Iwe, iwe. Iyobọ ni ghe mẹ ka so mẹ ya rhie igho ya gbọ ye owẹ kua. Igho mẹ ya do kẹkẹ yi. Wẹ. Isẹ oko i mu ne ya gbọ ye owẹ ko. Uji. Wẹ winna, wẹ winna. Ighi mẹ wẹ ya gbọ ye owẹ kua. Baba, wẹ hẹn. Mẹ mu gbagbo. Wẹ, ọkpẹ mẹ kpo emọ rẹ, mẹ mu gbagbo atọ. Baba, mẹ ma kpo wẹ ra re, baba, la wo wo. Ine mo wo je mo rẹ ọre wa nya. Ọ wu yu wẹ kẹ ko. Wẹ rre jẹtẹ. Wẹ ya te jẹtẹ. Igho wa wu na. Wẹ. Ẹghẹ na, igho do wa suẹn. Mẹ di igho nu wẹ, wẹ ya kpọ ne owẹ ko. Ẹ o, ọkpa nọ nẹ. Ẹhẹn. Do, ne ya wu a ghi kha na. Ẹhẹn. Ne ya wu, da wu nẹ. Wẹ ya operate, ọ na 45,000, baba. Ẹhẹn, vbe mu yi. Baba, mẹ ka vbe zẹ nẹ, mẹ khian ne mẹ ya fo nẹ. Ẹ ya khian ni kẹ fo nẹ, ya. Baba, fo nẹ. Ọ ghi mẹ igho ni a rhie ya, wo ẹtẹ mwẹ. Baba, la o, baba. Baba, la o. Wẹ. Baba, emwi rhọkpa wẹ ni wẹ ya wẹ, baba, la wo. Wẹ. Wa wẹ ni wẹ emwi rhọkpa ya gha wẹ. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, a khian, a khian. Ẹ wẹ, tore mẹ fo. Okay, baba, ya do wẹ winna. Owẹ. Ivbi a do wẹ, ya do. Mẹ ma wẹ winna ye. Baba, la wo, wẹ mẹ. Mẹ do ma wẹ winna. Baba, la o. Baba, ya bọ mẹ. Ẹgui o. Baba, la o. Uwẹ, come na, iran khu wẹ na. Ẹgui, sorry, no vex. Iran khu wẹ nọ rre emwa na. I make the noise, I make it. Sorry, baba, la o, baba, ẹgui. Iran khu wẹ nọ rre emwa sẹ, wẹ fẹ mu na. Baba, ẹgui. Abọ na egbe wa gbọn. Ọ sẹ, baba. O mu egbe wa wẹ winna. Mu egbe, wa mu egbe, wa mu egbe. Ẹ tata wẹ, u ya gbegbe usa. Ẹ, o khu wẹ, u gbegbe usa. Ya sẹ ni ya, ya sẹ ni ya. Ẹ. Lọwọ, ya mo notu ni, notu ni, wa sẹ kere igho ni nọ. Ya sẹ. Baba, ikpa mwẹ o. Ẹ ma ku wẹ guan nodẹ. I na kpọnmwẹ kẹ, ọ just kpọnmwẹ ne iran ya wẹ marriage ni. Wa sẹ mẹ. Oh, baba, wẹ ma ne tailor na, ebi mu. La mi ti wẹ ta lọ. Ah. Wẹ ne measure to ne, wẹ ya fẹfẹ. Sẹsẹ o. Ọnọ na original material. Ọ ka wẹ mọ wẹ manager. Ẹ ti a mu rre na vbe te. The style wa ya ṣe. Normal style. Long sleeve. Ẹ o. Short sleeve, check the trouser. Sẹsẹ. Mudia. Bọ. Short sleeve ne trouser na fine fine. Iye. Short sleeve, short sleeve. Check the trouser. Ọlọya 5,500. Okay. No, ya said that, everything. Ni rhie igho nuẹn. Ike. Akpa agreement ni. I vbe rhie igho nuẹn. Wọ́n gbọ́ agreement. Wa sẹ. Ẹ mọ̀ sẹ́. Iwe short sleeve, iwe trouser, five five. Ah, iwe, sẹ. Ẹ di mẹ. Ẹ ma nọ khian sẹ na vbe reduce 10,000 ya sẹ. Ugbẹn 7 months ago, igba agreement ni, I nọ u wa sẹ nẹ. Wẹ yọ na sẹ mẹ, mẹ kẹ na ukun ru ẹse. Wẹ mẹ di mẹ gua sẹ, u nọ mẹ ni sẹ, u ko khuo sẹ, u kpọn kpia. Ige! Eh? Ukpokhuo sia? Uwẹ dẹ ne uwẹ lele mẹ ya gba agreement, wẹ miẹn ukpokpia. Ukpokhuo ekpekpọ vuọn evba. Ne imẹ vbe ya la evba ni, ọga mwẹ mẹ he fi ukpokpia dẹ. Ọmwa ne ọ sẹ ne ọga mwẹ, ẹ mẹ wẹ ne ọ vbe sẹ ne uwẹ. Ọ vbe fẹ ya reduce price rhunmwuda mwẹ. Ukpokhuo wẹ sẹ? Ukpokhuo sẹ o. I wa mu mwẹ fua. Vbe egbe imẹ. U ma he take measurement egbe okhuo dẹ. Mostly avbe okhuo ni mwẹ wẹ, vbe a i rhie ike odukhunmwu rhie ẹre, a na wa sẹ wọn, u rhie obọ kẹrẹ u da yi, ọnii wa. Bọ wa gun. Ni na kẹrẹ ba na. Ya fi obọ ba ra pa guẹ. Erha mu fọ wẹ ne a gba agreement nẹ. Igba agreement nẹ, ukpokhuo ọ ghi a wẹ. Kẹkẹkẹ. Ya bu ra mu kọ. Baba. Ma ye wẹ. Ẹ una, but ọ ye nọ na, ẹ una nọ. Ma wẹ ya mu kọ. Ya, do a de ogbugbe hub. Ya iwe kẹ ya fo. Domo, the tyre na wa less. Less. Sure wey the tube, you know, don wa less. Ọgbọn ya wa dẹ yọ ni, ẹghẹ ya, e tyre na almost, ẹghẹ ya ya vberriọ. Dọgbọn yọ ma sẹ. Wẹ te rhie igho mẹ ba? Wẹ. Mẹ wa sẹ, khian hin o, mẹ na gha dẹ kpo mẹ. Eke ya hẹ bu ni, ya hẹ bu wa. Ya gha ya wa. Mẹ ti kuro wẹ ya do. Ẹ do ẹ yo mẹ ru. Ba ru wẹ. Mẹ wa sẹ khian hin o. Ba ru wẹ. I ma ru wẹ rhọkpa, mẹ ma miẹn igho vbe ẹkpo. Mẹ ru wẹ. Ẹ, na mẹ mu jẹ. Na de 2000 naira. Baba, gba gualọ egbe ẹdẹ ọrọ. Tama ẹghẹ khin nẹ rọ. Igho ne ya gbẹvbe. Baba, rhie igho mẹ. Ọ rhie igho nuẹn na. Mistake, ọ ya de mistake nọ. Ye wa kere wa ka mẹ na ta wẹ. Wẹ ma do winna, wa khian phone vbe evba. Wẹ ghe ya ya khama wẹ. Ọga pikin. Wa ghe ni si una na da ọ ghe ra, ọ na ye gu yin vbe nọ kẹkẹ na. Ẹ winna. Igwe gwan ye khian phone. Ẹ, wẹ, wẹ. Pardon mo. Pardon mo, sir. Ipa wẹ si. Ọghe na wa vbe de yo. Ipa wẹ si. Sir. Eh? Wẹ. Iye afa, iye ba ye na kene mẹ le nian na. Awo, ne wẹ mu wẹ fa ne wẹ. Ne wẹ mu wẹ fa, wẹ ne ba ye ne wẹ. Ẹ, baba, no. Igho, baba, igho ni wi. Ọna for business, aye na. Igho ni wi, ẹ wẹ mu fa ne wẹ na. Wẹ, a, wẹ a ti aye na, wẹ mu fa na. So, mẹ rhie evba na? Ẹ ma kẹ mẹ, wẹ igho ni wẹ na mu fua, wẹ rhie evba. Baba, wẹ wa mi si, u serious? Jaffa. Na jẹ. Jaffa na. Wa rhie oja mwẹ na. U ma nu eje. Igwe ẹda. Awo, wẹ ba gu mwẹ dọ na je na. Phone, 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 no ya do ya. Wa phone. Oga pikin. Keke. Wẹ na gbe. Afa. Ni a gu ẹdẹ vbe a rre na. Don't worry. Don't worry. Na, stand oghe, iye kẹna ẹdẹ ma. Wa mwẹ egbe mwẹ nẹ o, mẹ ka ya de evbare o. Ne I ya gu ẹdẹ rre. Pump tyre ni o. Ah, okay, ọna ẹ ki. Ah. Ude. Ẹ, wọn, my brother. Vbene ọ ya de, ẹ nọ, ya ke mwa kpa ba ya rrie odẹ ye ebo ya rrie izẹ. The style no work. Sister, na wa sẹ, iyeke, a lẹsẹ vbe iyeke ne ọ wa sẹ. Ọsọ. Sẹ, sẹ. Ọ. Sẹ, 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 ọ wẹ ya. Ọ wẹ. Sẹ, wa sẹ fua wa. 5000. Ile 5000, ma sẹ vberriọ. Ya rhie 4000. Isẹ sigan. Ihe na. Ebuluku ma sẹ 5000. 4000 ebuluku. Isẹ sigan, ọ gha re 5000. Ọ wa fit wẹ sẹ ọnọna sẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Iyọn nẹ. Sokpan ọ mo sẹ, kesi avbe ladian vbe nọ, de tu lọ nọ sẹ ne vbe yan go. Because I wa ma wọ sẹ. As in, ọ ka bọ wa cho e. Yes, ọ ka bọ wa cho e vbe nọ na. Iye, iye, pattern na, na ya sẹ. Emwi na tobọ wa ghe, ẹ ye emwi na tama. 120. Akototo. Kototo, yeah. 34. 34. Then after one, 5, 12. But wa mudia vbe ya na, measurement of your man, Ita, but no measurement of it, yeah, yeah, na 18. Feel it. Wẹ, a ma na keep side eva na, obọ ọkpa do khua vbe side ọkpa. Ma wa take ya. Check it. Iya, de nu ẹ na, erriọ vbe ya measure. Ọ 37. Erriọ vbe ya measure. I ma na the tightness, but ya do mọ do piọn everywhere vbe ya na. But you know na. Na, ọ ka ke nu vbe ya na, se na. A ma gha take measurement, a ya ta lọ do amiamian. O, e measurement ni o take, si ma gberra ba ye otọ. Ẹrere ma mọ ye. Ọna yi off shoulder. Off shoulder. Ọna yi 17. But rhunmwuda customer, ivie baba, a gha yi 19. Yeah. Customer. Yeah. Right, 19. Wẹ mẹ do ya wan. Wa jẹ ukpo na. Wa vbe a biẹ ne ọ ya jẹ. Ẹ ma ta. Ẹ na. Ẹ na na, ba nọ. Ima na bi. A ye rhie ẹvbo tọ kere. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ, ọ ma vberriọ. Ima na ye gunshot. Gbẹ. Ni te dia, go short. Emwa large. Emwa ni large. If you dey a 3 years, you are think I say, no, day one, what do I 6? So, ni, wẹ di gba sọ ni sọ. The material no do mu ọsẹ ni dia. Iri. Iri. Your boy is there. Okay. Yeah, na doggy. E tell us a doggy no dey. Baba, ẹ mẹ o. Ọmọ na doggy. Upside. Straight. Total. Ọfọlẹ. Ìdí ó máa ń dà sún. Ọmọ ẹ fo. Material ni bí bàtà máa bá yà. Bàtà. E black wey she want. Iri ye black 37. Avbe rope nọ rhie eke ni. Awe purple. Purple. Mẹ na ya. On the other to say rainbow. Uye white say. Ana rhie black zip yọ. Una ye purple thread, purple lace. Ya wẹ ye eke. Ọ do a rainbow. Ere neck ẹre, na ye yellow tone. Yes. Then, ke emwa na, se ve, ke emwa se emwa na. Eh? Ke emwa se emwa na na. A sẹtin rhie pink rẹ. Wẹ a jọ ladian, a do a tie wẹ coat of many color, Sister Rainbow. Wa rhie emwi kherhe gba rre. Ah, ya rhie go, ya rhie ba. So far no one sense. Mẹ a sẹ ukpọn nuwẹ, eh? Wẹ vbe je vbe tailor ni. Ẹmwata. I? Iran gele tama mwẹ. E style wa sẹ yi ba ọga wa nọ. Ọni a tie Ode. Ode. Ọ, Ode, AKA Oda Agbọnri. Wa miẹn Oda ruẹ na, eh? I ma viẹ style yọ. Ẹmwata. Ọni, ọna Ode. Kẹ ẹ na. Miẹn. Ah, ọmọ sẹ, ya wa sẹ ni. Ah, wẹ sikọdọ. Ẹ, ọ ya gie ma wẹ. Ode, then, rhunmwuda vbe style ne ọ rhunmwuda wẹ na. Ọ da gbọn. Ẹ wọ rhie lare, lare, lare. Ija. Ima ni do tota. Ṣebí uwẹ ẹnẹ ba na? Ẹ, iwẹ ne ki, let me go. Ya do kpa. Ya rhie, ya de, ima ni rhie advance wẹ, ya ise, ya ghe unu ya sẹ. Igho wẹ rhie, in fact, I rhie igho ba, ya rhie sister na. Unu ta wẹ emwa na khin ba. E tailor mẹ vbe khian. Ẹ wọ mẹ ba. I know wẹ de tu ma gbọn ye otọ, wẹ rere wa na gbọn. E size na na do de gba sẹ. E doggy ne ba, e doggy ne ba, unu kpe ta. I ma jere na wọ tailor. Wa wẹ ma, na wẹ gbe suẹn na. Na wẹ gbe mẹ. Oh, ọma na zẹgẹ zẹgẹ. Oya, Ogbasue, I see work. Where go? I see work. I see work. I no go work. I no go work. I see work. I see work. I no go run. I no go run. Ma so so. Eh? You say? Where? Ma so so. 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 Yeah, wa swear. I see work. I see work. I no go. I no go work. I see work. I no go run. Ma so so. Ma so so. Ma so so. I see work. I see work. I no go. Wa miẹn. You do am well na. Sir? Ẹ mi nọ kpa. Pardon me. Pardon mo. Pardon mo. Epa. Mẹ. Where? Mama, wẹ yọ kpa, wẹ ni ma do mu, di bo bẹ ni ma mu tẹlẹ ya. Epa, ma mu yo to a. Wa wu. Mama, wẹ yọ kpa. Mama, wẹ, mẹ vbe je na. Mẹ na kare na do kpolo eso yan kere. Ọ wẹ last boy. Ogun ọgbọ a. Ogun ọgbọ a, ma what's bra na. Wọ ye last boy. What's your name? Ma gbu ẹ. Ma gbu ẹ. Where you were? Vbe mẹ vbe sẹ na nia. Ovbi ọga. Eh? Sa, wa miẹn ẹ. O ni a miẹn vbe fo. A wa bi yu, a wa gbo. Wa gbo yu a. Eru ẹ kun ẹ. Baba. Eru ẹ kun ẹ ki ẹ kẹkẹ so nẹ. Wọ ka te suẹn winna bọ. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ yin na owi wẹ yin, ẹmẹ na te vbene imẹ wa vbe ji ni nẹ. Kọkị kẹtẹ. Wẹ zuwa. Wẹ obẹ ye. Ara be wo rẹ no. Ẹ yo kide, ẹ yo kide. Ẹ wa ma ẹ wuna. Ọ ẹ rọpa. Wọ lẹ gbe try. Wa mu ewuna ya. Baba. Keep quiet. Wẹ a digbe ba mi. Sir? Wẹ a digbe ba. Baba, wẹ graduate ta? O graduate ya. O graduate ya. You are stupid. Areva. Baba, ni gele diguẹ. Wẹ gua. Baba, diguẹ. Areva. Sir. Baba, u tie mwẹ a? Sir? Baba, hia nẹ. Epa, dọmọ, dọmọ sir. Dọmọ sir. I wa de owiẹ na ban, ẹghẹ owiẹ ni gha nọ o. Owẹ, ibẹghe vbe ọ khin kẹkẹ ne ovbi ọkhan kpa rre kherhe. Wẹ? Ọ khin kẹkẹ ne ovbi ọkhan kpa rre kherhe. Sirra ovbi ọkhan ni ya mu iyẹkẹ, imẹ wa la ovbi ọkhan ni mu iyẹkẹ ni kpa, I gha bẹghe vbe ọ ke igho. Amufua, ọ khin ẹkẹ. Ọ khin ẹkẹ, ẹ ghi ke, I ke sẹ egbe ẹgban, adeghẹ u na gha gualọ iyẹkẹ, ovbi ọkhan, ọ ma vbe rre ne ọ yan kẹkẹ, wẹ vbe owẹ ọ khin. Wẹ, wẹ, I kẹkẹ ni dẹdẹ ọdọ, ọnọ rọ ẹkẹ. Baba, mẹ nọ, mẹ nọ. Wẹ nọ, wẹ ọrọ ẹkẹ. Mẹ ọrọ ẹkẹ. Ya, ye a te mi, Amufua ya kikẹkẹ. Wẹ kẹ, ye kẹ rẹ khiẹn. Mẹ wa ko wa de ovbi na, mẹ do vba ọkẹ ya khiẹn ni, mẹ ghe ye kẹ. Ma mi igho ni, mi igho bọ e. Wẹ vbe do pọti ma mẹ. Wẹ vbe no wẹ je na, a ọzẹ. And you are in charge of that bicycle. But in charge. Urẹ yan, wẹ mu ẹkẹ khiẹn. Ni ya gbe wa, a wọ Richard. I te ori fi ẹre o, I te ori fi ẹre, ima ekene ya fi, ekene ya fi ẹre, ọ sẹ ma tẹ ma ro otọ. Ni ka ma wẹ. Ni guẹ, ni guẹ, ẹghẹ ne ena ya set, ẹghẹ ne ọ ya si keke ya ya rre, ne ọ ya rre dugua keke, ọmọ ya mi, wẹ vbe ya mu fua khian kpa de yọ ẹ. Go and have it in mind. Ẹghẹ ire, ẹghẹ na mi, wa khian kpa de yọ keke ni. Ìyẹn ó ní ẹ̀mú mẹ́yẹ trouble, wa la rọ. Trouble la rẹ, next time we have one. Ọma. Ubuawa. Amu fa mu ẹbu, ọ si ẹwẹ kike si kẹkẹ. Udo wa, ẹ, pin ẹ dolo tọ. Twenty forty man, wẹ hiẹn ẹkẹ. Idiot. Wẹ wa ye bua. No common sense from you. Gbere, gbere, awa de sponsor yi. A ghẹ rre evba, ma sẹ ye were. Ọfọ wa sọ wẹ. Yo ka kere do, wẹ di ẹ, do, wẹ kẹ, ye kẹ rọ wẹ kiẹn. Wẹ ghẹ dolo tọ. Epa, wẹ kẹ kiẹn. Ka fẹ di ma wẹ. Idiot. Nonsense. Ẹo, mẹ wu yu wẹ ma sẹ, mẹ wu yu imoto. Egbe wọ mwẹ. Ogie ya rrie ọmwa. Eo, last year they say, "Why you can't hear for?" Okay. Yes, it's a lot. Eo. Ogie. Mama! Kenneth, Kenneth! He's a Kenneth! Hey! Man! No, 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 no. No, no. Apa! No, no. Apa! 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 Ji, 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 ji. I don't know say I see you for area. Baga. No, no, no. No be you get this car. Ah, wetin dey happen? No, na. Well, no, na. How far? Everywhere good o. How far? Oh. Hey, how you dey? Ah. You know say. Wetin dey? Yeah, yeah. Confirm na, everywhere gba, one plus one. Where is Ogie? E dey na. Una see the way me wan come find for area so, wetin dey sup? All of us, most of us full area remain. Just that the rest of them enter Libya, based on one side. Ekigbiyan area. Oh, okay, yeah, do exercise. He na my pale o. Ajibaye. I no be small thing. Your life don change. Like this o. My life don change. If you enter go where, yeah. Ẹ mi na we gbe ticket mu. We gbe drop. Your life don change. Confirm. I just dey dream yesterday, as in, I just change all of una life. Jesus. Eh, but you know wetin go happen now? Shit, man. Keno, Keno. This level so, you talk for me. As far as say na you talk, ah. Okay, oh well. Confirm na, so family just dey. Hey! Oh! I don't know say you talk. You know say I never change. When you dey kill me, you dey kill me. Abi o. Like this o. Yeah, like this o, eh, you know say blood and water, difference dey. How many of you get contact now? This man. This man. Yes, sir. Enter motor, enter motor, enter motor. Eh, baby, dey o. Eh? Na so. Eh, e dey, e dey. Oh, God. Man, everywhere balance. Eh. Auto control na. Auto control. Me, you just give me your own, me, I take. Egbe. Gbe, gbe, gbe. Baba. Abeg, flash me, I get am. Keno, Keno. Keno, Keno. Be my own paddy. Keno, eh, we'll talk now. Okay. Aro na miẹn mwẹ ne uwẹ. Erha ọkpa, ẹ NEPA light. Ẹ NEPA light. Agba ọkpa na miẹn Dubai ni. Na miẹn ghe 20 years, ẹ kugba. Steady one. Kugba kẹghẹ ne ima ya tuta kugbe, ne a ya mudia kugbe. Imẹ wa kpaegbe, ọ kpaegbe. Ọ tugbo vbe nọ ma ghe. Ige. Na rre toilet. Ijo. Nu du ka usọ ma sẹ. Bo ya sẹ. Ijo. Ijo. A da wo wẹ gbe mi. Eh, love wa do gbe emwa na abi? So do take measurement. Mẹ jiri ma kele do sukpọn. Ẹgui, ẹgui. Wẹ do sukpọn. Ẹgui. Ọna ni ijo, ijo, ijo wa. Ẹgui. Abeg talk to me. The style no. Okay, style ni a si ọyẹ. No logan, as in, ekan, up me. Yes na, normal tagbe. Baby, wẹ na bi when style vbe a sẹ ne girl na take serious. Style vbe a vbe sẹ ne na omufu a ye egbe ni so ne nọ kpa vbe ẹdẹ ne ọ wẹ ni. Egbe ni so ne mu lele ni na vbe so gha bi de. Eh, no, wa sẹ, ọ, I understand. Why you dey do me like this? Ovbi nọ na, owu khin mẹ na. Please, but na say ni here now, very serious babe. Yes, I can say wife, wife. Wife material. Yeah, if you dey your period, any period, any period, any period, any period. Where you go now? You take measurement of any period, wa ma kede na, understand? Ọ sẹ ma very toilet na. Where you go now? Where you go now? The style no ya say. Better time we ban ya. We wife material. A wife material is E dey half grand, as in. Half grand. Grand no same one now. Six one four. Short, short girl, agency, girlfriend, you wear wa see. Short, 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 short. What's up? Wẹ, ma wa mwẹ ikhuo nẹ from family. Okay, okay. So, vbene family friend yẹn vbe hin. Okay. So, yeah. Tarige. Yi sọ na free o. Ẹ ni ka viọ rre ni wa say free, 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 free na. Ọ na wa pay. Italẹ mwẹ rọ ni na. Okay, ma si ma. Yes, yes, madam. No, ma responsible. You are right. As a future wife. Cologne ni ma. Well, to go wa. Wa hian mẹjọ, di box. Ekene ra na dọlọ kẹkẹ yi. Ọ ma tama ẹre ne ọ ya change smoke here. Eke mẹjọ mwẹ. Ẹ o, ọ mwẹ na mẹjọ, mẹjọ ye, mẹjọ ye. Ẹ, ọ wa tobọ ẹ wẹ, do total machine, no do wa si nenu fo. De no se mu rre baba, ọ no na rẹ. Bros, la mẹjọ mwẹ, la o, la o. Ike, wetin dey worry you now? You dey craze? Wey dey worry you? Which kind thing be this one now? For my shop. Na my wife you come dey, you no understand wetin dey do you now. Your mama na me I take measurement. Because I dey take you, I no understand. Wetin dey happen? We dey take a measurement. I take care. Hey, hey. See, wa we gbe ta gbe wa ni. Wa re baby, wa re pa. Bros, la measurement. Ike, Ike. Run away, run away, run away, run away. Where? Igwe no run away, where? Igwe ne de. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, run away, where? Ma like you. Bros, la take the measurement. We wa wo me. No talk to me again o. No talk to me. Ọmọ after ko wuni mu na ri jana. U ma ghe measurement lọ na take. Ike wa mu se nene step. Ẹ worry. Continue, ma go ẹguan. Wẹ wa wẹ gberi obọ kan. Bros, wẹ gbọn yo tọ. Ẹ wọ rẹ rẹ ma gbọn yín rẹ. You like it, not that soon. What do okay? You like it? Yes, we are not. What do okay? What like it? 40. Would you look at 48, abi? Ẹ i ghe mẹ, a ghe tape, a ghe tape. Emwi kẹrẹkẹrẹ ya wẹ winna. Ya na, ọ wẹ na, ọ wa de portable, ọ tun portable wẹ ya. Zazu, zi. Ọ wa de portable. Mọtẹ. You no understand. What's going on? Wa kpa. You no understand. You ma like it. Ẹ kò yẹ fún ọ̀rẹ́ ni, ah. Mudia, Mudia, ẹ o Mudia. Ẹghẹ ne I ya take measurement wa answer. E measurement rere, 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 kwa ban. Eh? Ọ na 2000 naira. Eh? Kwa take mu, which we store now. Ẹghẹ ne I ya waste strength, ya take measurement na lu ẹre kwa 2000. Sure. Wẹ rere ni lo, ne I ya take measurement. No problem, see. Enu wẹ wa ọna mẹ ma dede like ẹ. E transfer hia o. De transfer na, o rhie 100 naira by for na ya withdraw money. Yes, yes. 0114 264 940. 2100. Eh? Atu wẹ wa ya wẹ nene tailor, ne u do a si sukpo mẹ, ti su wu kue ne okpia sukpo. E jealousy ọgbẹ, erriọ ya wu, ya mu fua. Erriọ ya wu. Okay, ọla. Iwa madam ṣe cho the transaction ni. Oh, u dẹgbe lele vbe do sukpọn, ọ wa wua. U dẹgbe lele vbe do sukpọn. Wa so wa, eh? Ya tobọ mwẹ rre. U tobọ mwẹ a dee. Ya tobọ mwẹ rre. Wa gha dẹrriọ zuọ na lele gbe. Iye ma na ya tobọ mwẹ rre. Wo, ma ghi ọse kẹdẹ nẹ na kpa. Uhun. One urgent message na ye ni a deliver. Iye kẹ mu week ago. Ah, iye kẹ mu ago, we no test it. Ine wa mu, wa re je. Okay, oje we red and blue. Red and, yeah, red and blue. Yeah, red and blue. Red and blue. No test it, amu kẹ we go. Ya mu me na wa service, iron, everything. Wa keke na. Wa mẹ kẹ mẹ. Wa mẹ kẹ mẹ ya kina yi. Ẹ o. Take it easy now. Where's my bicycle? Wẹ ti wa miẹn. Iye kene mu rre week ago. That iye kene wẹ no test. Iye wẹ kene go gun. Wa service ẹ. Ọ ye lẹ ẹ. Eh? Oh, na red, red and blue. Kẹkẹ ni red and blue nẹ. No, wẹ hiẹ ba. Hey! Hey! Iye ki mẹ. Ah, but no, no, I can't take it lightly with you. For what? Any go there, I should be, we get any kuma. And we are well. Ẹ mọ ki kẹkẹ wẹ. Ẹ mọ ki kẹkẹ wẹ. Who can mistake for what? I need my bicycle right now, right now. Come on, you need the. Oh, tell call me. Yeah, deliver. Eh? Oh God. Hey. Wa, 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 yo, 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 yo. Hey! Ah? Ya kẹmẹ. Ah? Hey! Don't test them, don't test them. Epa, epa. Ya, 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 don't test them, bicycle. Ọ dị ọgwẹ, bros, ọ dị ọgwẹ. Ọ dị ọgwẹ na. Respect. Wa wẹ kẹmẹ rẹ, then you be going on. I can't take with anybody. What do you mean? Don't test the bicycle, I'm going to go bad. Huh? No! Baba, what's wrong? You don't need keke. Inside. Inside. Baba, when is here? Ọmọ ẹ ti wẹ nọ, wa mu kẹkẹ, wa mu kpa. A wẹ mẹ rre emwa na ya gba mẹ kua. Wẹ, ẹ ma sẹ wẹ guan, wẹ na vbe guan. Where's your clothes? Ẹsọ wa ghe wẹ, wa ghe wẹ. Eya baba, eya, wẹ winna na, vbene ọ ye. Ovbi epa, ọ mu wahala gi ima vbe isi iwinna rre ẹghẹ ya, and I don't like it. Eh? Aya, ọgbẹni wa vbe sobọ la nia. Wa ghi ye. Every time you just show us, I no dey see you. Tu wẹ gi wa. Where you come go? You yourself travel. Mẹ wa rre iwinna. Eh, my brother, eri ya ye na. Oyo. Wa ghi ye iwinna. Mẹ rre iwinna, senior boy mwẹ na khin na na. Senior boy. Epa, dọmọ, dọmọ sir. Ẹgui o, ẹgui o, dọmọ sir, dọmọ sir. Dọmọ nọ wa. Wa ghi ye. Boy, every time, I gha sua wẹ, ijuẹ, ọ vbe uwu owa. Egbe wa vbe wọ mwẹ. Ah. A ma rre nẹ. Ah, te ọmọ ma na ye school, ọ ghi wẹ iwinna. Mẹ suẹn wẹ iwinna nẹ. De emwi na nọ khin? De emwi na? Bicycle repairer. Bicycle. Repairer. Ẹkẹkẹ. Bicycle repairer. Ikẹkẹ is not the right name. Bicycle repairer. Bicycle repairer. Ni iwinna. Ọ ma. Because igho wa rrọọ. Igho wa rrọọ. Ọga mwẹ ya bọ owa. Ovbi ẹre ye university. Eh? That bicycle. Ẹmwata. Ọ ya yo. So, mẹ, ikẹkẹ ni mẹ kha vbe ya biẹ, ẹ kha ya koko vbe mwẹ, ẹ kha ya bọ owa, ẹ kha ya dẹ imoto, mansion, ẹ mẹ kha ya ọghe mwẹ ya bọ. Ikẹkẹ repairer. You know say as me dey so, since then, me no just dey go work o. I just dey na, imẹ wa gualọ iwinna. Your problem have solved. Eh? The problem wẹ solve nẹ, Sonia, senior boy mwẹ na khin na, wa gu ẹre guan. Okay. Senior boy mwẹ emwi ne ọ ta na, ọ wẹ irẹn gualọ iwinna. So, wẹ dẹdẹ bọ, enu gha ru. Wẹ wa bọ ọga mwẹ a dee. One time ne ọ wa rrie wẹ. That's all. That's all. Usun iwinna nẹ. Ọ wa ma mwẹ sẹ. I ja emwi kherhe ni khin nian. Ite ẹban, I worry ọmwẹ wẹ ne ima lo dẹ na. Ukọ ọga na, ukọ ọga na, ọwọ bu epa dee, ọwọ bu epa dee. Ẹ wa sẹ evba, u gualọ Agbaka. The bicycle repairer international. Okay. Ọ gbe iwinna gbe. Agbaka. Agbaka. Bicycle repairer. Wa ma miẹn wa ma da la ukpo Samẹdẹ ni ọ yu la obọ na. Evba ma yi. No wahala. Kekere gia kpa wẹ. I reach your house now. I reach your house. No wahala. Dey together. One love, bro. My dear, emwi ya ye na. Yes, sir. Oyo. U mọ so a? Iran o, keke wọn wa ya bo rẹ. Koyọ. Ba tie wẹ? Eni ma Isọkẹn. Isọkẹn. Ah, mi ni, ọ mi ọre ni wa, ọ wa sọ wọ kẹ. A ya, ẹ to ya kha. O mwẹ mẹ sa. Ayen wẹ na wẹ, Agbaka the bicycle repair. Professional, ọ rhie ọnii ba ẹre. Dọmọ sa. Mọ sọ ye kuẹrẹ, agbọn mọ te ma die. Wa rrie? Ya sọ wọ sẹ. Eh. Okay. La ghẹ gui o, I keke mwẹ ọ wa. Ka san dẹ nẹ. Ko dẹ do wẹ a be no yọ wa. A ka mu kpo, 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 kpo khian nẹ. My dear. La ghẹ gui o, ẹmwẹ wa ye ẹmwẹ. Ekuku kpako wẹ ya bẹrẹ o, a de nẹ, do ba kẹ do ya tie wẹ ni spoke wẹ. Nẹ wẹ na isẹ. Ẹla ọre unu vbe na fiancé, vbe ya rọ vberriọ. Ya gba ghereghere. Ẹ dede ya rhie emwi nuẹn. You understand? Epa. Eh. Wẹ vbe gualọ okhuo ne uwa vbe zẹ. U ma vbe miẹn okhuo vbe na, uwa vbe dede vbe na, uwẹ wẹ mẹ, vbene imẹ ne yọn gẹ, mẹ ne ovbi ọkhan kherhe na, I wẹ hẹn vbe do zẹ ọse. Ẹ wẹ hẹn a wẹ fiancé. Uwẹ te gbe ovbi ọkhan? Ah, epa, wẹ ma sẹ ne ọ bi mẹ. Ẹ, a sẹ ne ọ bi, ẹ ma sẹ ne ọ mu la. De mẹ sẹ ne ọ bi, mẹ ma sẹ ne ọ mu la uwẹ ya. Ah, de mẹ na dobọ diọn wẹ na sẹ wẹ. Mẹ ma sẹ ne ọ mu la uwẹ. Mẹ ka rre yọ de ọ ma gu, a ma gu vbe okhian wẹ mẹ sẹ ne ọ bi ọ nia. Gu erriọ kpokpo a yu ẹdẹ ọ ma la ọ. A te ma la ọ, ku wẹ sẹ ne ọ bi ọ. Ọ la ọkpa wẹ, wẹ vbe sẹ ne ọ vbe mu la. Ma understand, my dear. Epa, ọ gha wọ bi mẹ, mẹ na tama uwẹ wẹ, egbe ọmwa mu uwẹ gu mẹ guan, de ne u ya kha, ẹ tu ya rrie gege bu a rrie. Ẹ igho nọ, sukun ni wẹ ni a mu igho nuẹn, a lele ọnii ẹghẹ na tẹ, iran mu igho nuẹn. Epa, ma gualọ igho, u gha yan ọgbọ ẹmwa na fẹ, ẹ vbene uwẹ ye, wẹ ne ediọn mwa. Ah, uwẹ do a yọ ye mẹ ya fresh, uwẹ do a, mẹ do a khian mẹ, ọnii wẹ gualọ. Yo, la wẹ gbe a, a ediọn mwa. Gbọyọ, mẹ khe di wa wẹ. Ọna wẹ. Epa, je wa khin ya. Wo ti egbe uwẹ ọvbi ọkhan, ghe ne ọ ru ọdu. Ọ ma sọ ghẹ, ọ nọ wa. Ẹ, wo ti egbe uwẹ ọvbi ọkhan, ghe ne ọ ru ọdu. See wetin dey your chest. Wa ghe ba da, ghe ma la wa, ghe da ma hu wa yọ. Eh? Epa, la sẹ. A khian ewe nọ la, ewe bi a khian mẹ. Ọmọ ẹ si ẹ. A gba, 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 ọ ti bọ, ọ ka. Wa na fi eba ya kara, a we kia. Idiot. Obi ọ kere, o wa, I be small pikin, be small pikin. Ẹrua. Keke ya, inside go. Your dead, dead. Aimu, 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 aimu fua. Kpo, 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 kpo. Guy man, guy man. Where my babe now? You tell me say if I come area today, I go meet her. Wetin come dey sup? Okay. No be lie, no be lie. Na so I talk. You know say emergency call, when I phone already for me. Fuck shit. Phone already for me. I say emergency call. Why? If we again make the amen, I'm afraid they fuck up. If no be small thing say we don grow, I will light you slap. You make you una. How you say my baby, my baby phone fall for water? Well, okay, wetin I come get the money for? Wetin I dey use the money dey do? Wetin I use my money dey do? Thank you, man. But where na ya? Guy, you fuck up. Ah, wetin come happen now? Na make me no fit reach am. Na make me no even fit reach am. I try that number, e no go. E no fit go because the number no dey go. Guy, mo go papa house. Eh? If papa na soldier o. Uh-huh. That girl never reach to marry. If you wan marry am, you go do proper thing. No, you go. How much for proper thing? I said yes, I no need to go house come back. Confirm na, abi? You see that nyash? I see that nyash. Baba. I see that. Baba. So we no fit go now, na you use am tell me. We no fit now. Ah, you need to do proper thing. You come call. Oh, bros, my body dey hot. Me and that girl na sleep throughout the night. Na me and her dey for dream. Confirm na. And if I dey on top of that girl, I believe say me no need extra phone. Confirm na. Ah. You no mean say see, if you even dey on top that girl, you no come. No, no talk that one. You come. Wait, your name, why I got there? What to do now? Okay, wait, the account number, where, man? May I push 70K for you? But she like me, sha. Ah, me, ben, we dey repackage. As in, me ri ase ba ni. Umata my way the list of the car ni na hin. Me igbe gbe se ba ni. You know where, you go where ni me 50K ni ya, you know the barbecue we so, we so, we so. You no come. Ah, I lose guard na. You no come. Me have your head. Hey, hey, package na gba e. Igho rẹ kìyẹn na fi tọ nọ. Igho rẹ. My brother, 1,000 by 1,000. Jesus. Jesus. Ọgbà mi. Kẹtẹ ne wẹ lẹbi wẹ fi weri ẹ. Lẹbi wẹ fi weri ẹ. Na mi gbọ, ẹ dọ ni mo se. Wẹ wa wẹ. Baba. Baba. Account number. 30. 30. 11. 11. 826. 826. 58. The bank now. First Bank one, First Bank. Aimufua Igiogbe. They no load. Okay. No, no. So, if no soon, when transport fare na here, I dey phone, understand? Transport fare. Ah. Yeah. Any gross man, wetin dey, Oga, why you go be my guy? Am I employ me? Why you go be my guy? My brother, we me river, we me. Me, I wa beg progress. You know me here dey buy now. I will thank you now. Why I lie? Well, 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 you can't transfer 25,000 away now. You need 5,000 by way. Where you motor? Network one one I was so. Okay, me you call wa flow. Ko we ye na. Ma no re ma network ma. Ah, girl, na lucky me wan shine. I lodge hotel. Why lodge hotel? What we do, man? Na only Lagos na my wife dey. No, no, na Iyobo me je. Oh, me I read the area now. Why, where? Oh, it is already. Yeah. Ah. Vbene irẹn ye, eh? Irẹn rre wẹ kan tọ. Ibẹ mi a ke mu ẹn la owa. Jesus. Jesus. Well, you are very caring guy. Ọmọ, lare ne mu wẹ ladian na rrie. A ma rre nẹ what to do. Na rrie. Baba. Ọgba, so sa tie, ọgba nẹ. Where this guy? Which of the guy? Which of them? No, ni wẹn ni ma gba gbe bọ, ọ. Okay, idiot ni. Etelo nọ. Etelo yẹn wa na. Etelo yẹn wa nọ. Etelo yẹn, etelo mi khuo se. Ah, my God. Mi khuo se. Baba, dọmọ sa. Wẹ baba, wẹ ma vbe a winna vbe isi winna gbe so, vbene kekere vbe ye fo ya mu mwẹ picture so. I ghi wa send ẹre vbe Facebook, avbe ebo na wa miẹn. Iran wẹ a, mẹ wa gu iwinna na, ne I wa die ẹvbo ebo. Imẹ te emwi ne ọ sunu, a viọ ebe gun mwẹ nẹ. Ẹmwata. A wa viọ ebe, visa emwi ya fẹ ladian nẹ, iran wẹ ne I gha dee. Ẹ na wẹ a, ọ khẹke ne I do khama ọga ne ọ ma mwẹ iwinna. Wẹ wa kpare ẹvbo ebo na nia. Baba, erriọ ya dee. Erriọ ya dee. Wẹ iwinna ẹvbo ebo na wẹ na vberriọ. Like, wẹ ina, itian wẹ ka gha bọ. Ma bẹghe vbe yan, eke Osanobua wẹ ne ya fẹ te ghe, ọ nọ ma. Ma bẹghe ne ọ su obọ nẹ nia. Irọ nọ, baba, dọmọ wẹ si. Ọ na si ọmọ na ye owo, ọmọ na ye owo ebe ladian, ọ na ye school ladian, ọmọ na rrọọ, ọmọ na mwẹ iwinna. Ọ gualọ emwi ọkpa kherhe ne ọ ya ru obọ, kherhe ne ọ wa ru obọ. De wẹ ma wọ na nia, wẹ a miẹn. Awa, akpakpa kha ya lase evbare. Ẹ gba yeye, iye school ladian, iwinna ma rrọọ, egbe ọma, ẹ do ya wẹ iwinna na. Wa tọ baba. Wa ya mẹ kakabọ. Ọ fu egbe, wa ma. Ya mẹ. Na, ya mẹ, na, mẹ ya da na. De emwi asọn nọ, iran tama mwẹ, u do die wa ya rre ẹvbo ebo. Ẹ o, ẹ o. Wẹ do a kha imẹ na, emwi na gbọtọ a ma wẹ. Isẹ baba. Wa dia kha. Isẹ. Una nu wẹ na, do ma wẹ freedom o. But worry aye, o wa sunu ne a ye mẹ rẹ zẹ vbe master o. Ah, baba, ya, avbe khuẹ ma miẹn wa. Una na nia, nu wa, wa je wẹ rre o. Nu wẹ na nia. Wa ya dọgba yan gba. Isẹ. Wa ya gbogbo vbe ọgọ. Isẹ. Wa wẹ otọ ni. Isẹ. Gbogbo vbe dia ẹwẹ, ebo ẹwẹ ya te nẹ nia, ebo ẹwẹ ya mu wo nu ẹ. Isẹ. Wa gbe isẹ yo. Uwẹ do biẹ, uwẹ do kukọ mọ. Isẹ. Uwẹ ko do vbe a jo wa, uwẹ do wẹ ra wẹ ye nu ẹ. Isẹ. Ọmọ ewu ẹ yeye. Isẹ. Ina gbọtọ ama wẹ gbete. Isẹ. Ma ne ọ vbe do wẹ ma tẹ vbe na nia, avbe ma ma ya ghe gbete mwẹ. Isẹ. Wa dia ye mwẹ rre wa so dọ o. Isẹ. I ma ye obọ da mu ẹ. Awa, awa. Wa ye obọ da mu ẹ. I ma ye obọ da mu ẹ. A wẹ itọ wẹ nọ rọ. Wa so dọ nẹ. Ẹ itọ wẹ nọ rọ. Wa so dọ nẹ. Ije mwẹ rre o. Wẹ mẹ wẹ master wẹ. Baba. E dollar, bia rhie dollar gu mwẹ. Dede ra ma mwẹ iwinna nọ. Mẹgẹ, mẹgẹ. Congratulations. Kekere. Okpia ghi. Afa. Ah, baba, dani na rhiere yi. Ẹ gbogbo, ẹ gbogbo. Awo, ya gbi na bia yo re, lare kekere, i ka ikpa na. Ijo. Mẹgẹ. Who dey sell? Bayo, na me. Good evening. Good evening. Welcome. You get akamu? No, akamu don finish. Na starch. The ones wey dey na be this. You get melon? Oga, na wetin I dey sell na dey here so. Melon no dey. The one you buy like two dozen of melon. How much your starch? This one 300, this one 200. Ige! Ige! See this man. Mama, wait o, no vex. Ige! See this man. Ige! You see the distance? Brother man! Brother man! Brother man! Hey! Hey! Ige! Chairman! Ige! See your phone, see your phone, see your phone. My phone for? Yes. I don ask you tell na. For Amufan, Amufan say you be tailor now, say your life don dey miserable. Ejan do wẹ khin o. Forget that thing. You dey chop money, you dey chop money. Wetin na? I mean, na him even dey find. You see, Amufan. My brother, for the past 2 weeks, before we talk Amufan matter, you need to tell me who you use o. You need to tell me who you use o. Because a UK wa wi a lele wẹ. Oh boy, forget that thing. No be UK. Forget. Wait, wetin dey na? Before you comot, you give me this shirt. Wetin you dey find for here? I wan, and I mean the. Forget this thing, forget this thing. Mo enter motor, mo enter motor. But I didn't hear na. Ọkpọ na. My brother, forget that thing. Everywhere, everywhere say I live. Who wan go enjoy? Which one? You no dey buy the starch wey you wan buy again? Tomorrow, tomorrow. Leave starch. Oga, see your phone, see your phone. How much everything wey dey here? I no know. Una dey go. See, you see this person so, eh? He go fit buy you buy this store. I hear. Una dey go. Share. Mama, I mark this your place. Enter motor na, which one you dey do na? I dey with you. Your leg don dey. See, I dey with you. Baba Keku ni la o. Ọmọ no ye gbe ki me dey. Mama, no fear. We dey come back. Leave am, mo dey go, na poor woman. Dem get money. Dem no get anything. Na you be this. Hey! Ige! See me o. You don say o. Ah, èmi yìí gbọ́ ẹ, my brother. God don do am for you. Madam, la mogo. Ọmọ. o. Pardon mo. Mo ku ọsẹ, gba ẹguẹ. Eh, papa. Eh, ovbi ẹ. Eh. Oyo. Pala, I tie nẹ mwẹ Amu Honey. Amu wetin again? Amu Honey. Amu Honey. Eh. Amu Honey. Eh. Eh, Amu baby. Eh, Amu Honey mẹ tie ẹre. Eh. Eh. Eh, wẹ ọ khian ọre? Ọse mwẹ nọ, ọse mwẹ kakabọ wa nọ. Eh. Ma eva ọse, ma khin, ma gba ku. Eh, wa ku. Eh. Wa hu Eko, Eko, many Eko. You get many, many dances when they dance together. Which one for inside? Ah? Boyfriend mwẹ nọ. E fiancé wẹ nọ, eh, wa ta, okay. Eh, ma. Eh, ẹro wa nia, ma ya kọ ẹse. Wa tie, ya ka mẹ wure. Okay, ẹ so sa. Ya rrie owa. Epa la, mẹ ni, ya wẹ ne u te gu mwẹ gie uhunmwu khẹ, ya gie uhunmwu khẹ. Wa wu nọ kevbe. Eh, ẹmwata wẹ, vbe uzọla eha ọ i je na, mẹ vbe ne egbe mwẹ ru mwẹ. Ugbo ẹ, ugbo tama mwẹ wẹ iran mwa, iran mwa nẹ ruẹ. De ọre mẹ khama wẹ, wa ti ma Osa, Fosa. Ẹ, Amu Honey. Amu Honey, wẹ okhuo kpa, wẹ ku ni ẹ o. Am I your servant? Am I your mate? You want me here? Ọmọ mọ ni ma gbe ku ẹre, mẹ wẹ ki mẹ ughọ, mẹ wa mẹ wẹ, mẹ ku ni okhuo. If I hear ki ughọ, you are very, very stupid. Uwa su wa, ẹrẹ ma gba lọ ye. Mọ mọ ku ni wẹ. Wẹ na wẹ ni kia wẹ. Na ina fo dua. Uke ọmọ nọ wọ. U ya gbe to, ori oke ka mẹ wọ sẹ. Wẹ ya gbe fe na sẹ gba mọ wọ sa ẹ. Amufua ẹ. Amufua. Okhuo ne mẹ wẹ gbe ko ne mẹ kọkpa. Ọ na lẹ wa lẹ ba tie. Ọ, one by one, ọkpa, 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 ọ vbe ya sẹ egbe na. A ma gbe ọdẹ rẹ ọkpa, ọ mẹ ko ne ọkpa nia. 3 months ọ yi wa vbe. Eh? 3 months baby pregnancy. Ọ ni vbe nia. Wẹ vbe rre nia, wẹ 3 weeks old. Wa ho, wa ho, wa ho gbe wa carry ikpia. Ọ ni vbe winna. Mo da, mo da, ya vbe ya de. Wẹ vbe ra vbe ye. Imẹ ra mwẹ je, but ọ ghi ne uwẹ ta ni, ọ ghi mẹ yẹn wa tama imẹ wẹ imẹ yẹn khian wa rrie o. Ẹhẹn, ọni mẹ wa rẹn, Osokabọ wa je school. Da mẹ wa like ikpia ne ọ je school. Ọ je school ẹmwẹ winna, ọ ni wẹ a ye okhian na. He go school no get work. Àmọ́ kò ní ẹ wá yà gbọ́ ọ̀rẹ́ rẹ̀. Ẹrẹ ìwé wà lẹ́wọ̀ nìyà. Èmi ẹ̀ wò mẹ́ ẹ̀ dé. Ha? Wẹ o, ire wo, ya ka bẹrẹ wẹ, wa bẹrẹ wẹ, amọ musa mọ ko yọ, de igue ayo dọ ke ya ka mẹ. Era wẹ, ra wẹ ye wa. Ẹmwẹ ya ye, ya rẹ, ya gbọrọ wa. Ya rẹ wẹ. Owẹ. Era mi je mẹ rẹ wẹ. Ẹ wo bẹrẹ wẹ ya. Ẹ wo bẹrẹ bia o. Ẹ o, era mi je mẹ rẹ wẹ bo, ya rẹ UK. Ama ye vbe yu aye. Je mẹ rẹ UK. Era vbe wo. Ẹkọ kpa ya eva je. Jesus Christ. Am ko wa gua ze, wa gua ze okhuo. Wa gua ze okhuo ze. Wa zẹ okhuo. Mẹ ya khama ẹre wẹ, ure. Ọ gu mwẹ tama ẹre. Wa dẹlẹ egbe ya dee. Ma wẹ ọrẹ, ẹko ẹre 3 weeks. Eh, ọ gu mwẹ tama ẹre, wa wẹ sẹ. Wẹ kha mẹ ra vbe o. Eh, ya khama ya, ya khama ya. Dẹlẹ egbe ya dee, mọ ya gbe, ya gbe, ya khama wẹ sẹ, a fu wẹ, wẹ ya sẹ mọ. Wẹ sẹ. Ọ ya ma. Wẹ sẹ, ya dee, ya dee mi guẹ. Ya dee kpọlọ kua o. Iyọn baba, wẹ sẹ. Iyọn ma die. Ọmọ ọghọ. Wẹ sẹ. Eh, ana mẹ wẹ nọ a o. UK buga. Eh, a do biẹ. Wẹ nọ rre. Ọ de kpe mẹ ko wọ vbe gbọ yan, ọ na ma wa rrie. Ne ra vbe wa rre vbe bo na wa nọ. Mẹ choose okhuo nẹ. Yes. Ẹbo na, ma wa rre vbe, you are a professional bicycle repairer. But if not so, then my expect, what's the name? Uwẹ mu, uwẹ mu wa dee. Eh, na wẹ lẹ mu bọ rara. At least na ye mi a rrie ugbo. Ya wi ugbo. Eh? Yes. Oh, eh. Yes. Eh. No, ugbo mu wo vbe. Okay, what no kill na. Wait, why did you cheat me, boy? Bring my bicycle for me. Then money me where? No. Oh, you can't be mechanic now. Madam, later we bend go wow. Ọsẹ ba wẹ gbe ni. Iwe ye ku mu eke ku to. Uwẹ na ya mu vbe. Eh, eh. Ne wẹ la wẹ, ne wẹ ya si gbe ya sa yo. U ma si gbe na mu ọrẹ, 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 u na mu kpa. Ọrẹ, ọ ni na mẹ ya sa yo ni nẹ. Gbe mu ni ya. Wa sa yo nẹ. Ya sa yo. Bẹ, o, vbe na ya wẹ ni ọsẹ ma hin. Mẹ se kpa. U gha bu ma de wa wẹ a. Okay, ye no, ye, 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 ye. U na se vbe na, after 2 days, I na kpa die. Die, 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 kena, kena, kena. Eh, wa fu ya do, mẹ, mẹ, yo se, wa si, wa ti, wa ti, wa ti. Ya, ebe ni de, ya, ya, mẹ se. I ma si ẹre ke ma wẹ, o mẹ mi ke si ẹre ya ke, o mẹ ya mu wa vbe suẹ. That is bad child. Awa kan yo u bi ọmọ, ọ mu ẹre khian. Emwi ta na. Bad child, very bad child. Ọ, u bi ye school. Ẹhẹn, u ye school, ẹhẹn. Then you wan train ẹse, you wan train ẹse. Wẹ na train ẹse, wẹ wa train ẹse, wẹ wa ye school na, you do kẹrẹ unu faruwa, faruwa kẹkẹ ya. Wa be mo, wa wẹ ni a wẹ winna. Ba dẹrẹ ya wa gbọ, wa gbọ. Eh? Wa gbọ. Agbaka. Wa gbọ, wa. Agbaka. Wa agbaka. Idiot. Oh my God. Aka osa, u bẹ ba bẹ, u ni kevbe wọ yẹ. Koyọ. Wa enjoy. Rhie emwi, rhie emwi. Erha mwẹ wẹ, a wa ya miẹn vbe ibiọ. Ba ya miẹn iran rhunmwuda iran rre Ẹdo. Ya call iran, ọ rre ẹvbo ta vbe na. Ya call iran. I ka gu iran guan nẹ, ẹ gu iran guan nẹ, I do tama emwi ne iran khare. No problem, no. Problem, ọ vbe gba yọ vberriọ. Wa like emwa ne ọ wa cool. Ah, for family na, wa balance. Emwa na ye na guest house. Na guest house. Okay. And I already see him. Ọna Amufua. Amufua. Amufua na. Me your dey area dey find you. You dey inside the car. Ah, Keno, Keno. Why you don't know say Ken dey around? Ah, confirm na. I know na. How you play? The big man. I know. How far? Total. Amufua, Amufua one. Good evening, sir. Yes, sir. Baby, how far na? Fine, sir. Ige. How far? Na this babe I dey tell you now. Na him make me even come area. Babe, wait, this baby, na my woman. Wait, wait, sir. Wait, sir, Amufua give you. Yeah, you know na. This one. Me ke call eh. Amufua wa tama mwẹ wẹ, ẹ na okay, problem mi rọ. Wait, sir, wait, wait, sir. Amufua, wait na. Ẹ worry, ẹ worry, no worry. We'll call them. Sit down. What's going on? Amufua, wẹ tota. Which babe? If I ma understand. Mudia, emwi ne u ta ban. I only wey dey gbe understand. Wa kha. A girl na, a girl na. Ẹdẹ ni wa rre, I na wa dekun Amufua vbe e junction ghe iyi Izogie evba. Yeah. Ẹhẹn. Ọ wẹ a girl na ghe e neighbor ghi irẹn nọ. Ẹ na rhie igho nẹ, igho ni mẹ rhie ne Amufua na vbene a guan na is over 550,000. Ba mwẹ a girl na. Ne I ya miẹn egbe ma khọ mwẹ. Vbene ima wẹ guan na. Ẹ o, Kenneth, Kenneth, mudia. A girl na. What's going on? E babe Amufua nọ na. Amufua. Ẹ ne girl na te si ẹzọ ni mẹ vbe Amufua ni na take measurement ọghẹ. You remember na? I no understand. Yes, na, I no understand. Wetin dey happen? Amufua. Ẹ o, mudia o, ẹ o, emwi ne mẹ ma understand. Amufua gha miẹn uwẹ igho. Wẹ iran mu baby na nu wẹ. E number ne ọ rhie mẹ, ize tie ọ ma yo. Ẹ na nọ wẹ Amufua, e number baby nẹ, ọ ma, ọ wẹ wa hu mẹ nẹ. Ighẹ kue ne eri la, na la wa. Amufua wẹ a vbe tama imẹ na. Ẹ mẹ na rhie ighe phone nẹ. E come be as if say me come dey burst code. Who get that wẹ vbe tama imẹ? Ẹ mẹ wẹ ta unu na, Amufua. What the JT me ito re? Amufua fuck up na. Amufua dey do this kind thing. I no understand. Amufua, you know me. Come, come. Amufua. Amufua, me I sit down for ground for you. No, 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 see. Me sit down for ground for you. Amufua, you collect money from my hand because of babe. Guy, mo dey go. Leave am, leave am. Na that small one chop. Leave am. Leave am. Enter motor, mo dey go. Why you dey fuck up? Babe, no vex, no vex, abeg. See, Amufua na me babe, eh, or say 10. But again, na Maggie Amufua say, she dey pregnant for Amufua now. Again now, man, Amufua, you know say abeg. Wait, wait, wetin be your own for all this matter? Penny wise pass two days. Wetin be your own for this matter? Make you rest now. Amufua, Amufua guy, he must have make sure. You want me break bottle for your head? No, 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 e don reach, Ige, e don reach. See, see, I make sure say you die for poverty. Na me o do am. If I no do am, then call me bastard. For this town, for this town, for this town, Amufua, 550,000 wey no reach me use for club for night. You, wetin go be that one? Wait o, wait o. You no reach use for club. You come give your guy now, you come dey threaten am. I no understand. No, let me can leave you now. If not, if na another person, eh? Eh? Ogo me I answer well. For wetin you do? Leave am. Yeah, yeah, gbọgọ ne ya sulo. Ige come enter this mosque o. Ẹ worry. Ekene da na, ekene da na dọli kẹkẹ ye ba ma ka ya scatter. You. A marriage ni wa we sẹ bo wa we do ma. Wa ga we, eh? Wa ga we. Because igho na mu yo ku ogbe na 500,000. Wa ga we. I dey tell you that if you marry this guy, I will waste you for your wedding day. If I no do am, eh? When you worry yourself, you wey don marry, na you come dey fall. See, I will kill this girl. Abeg, abeg. Hey! Oh God! Mo dey go, mo dey go. I wan bless you, get what? So that you go know say this life. No, I'm far fuck up, cha. Wetin dey worry this boy? Ige mo dey go, Amufa go hey. Hey guy, we wa fuck up. Wa we himself. We ya man ekoni. If not, you just dey lose guard. I go waste you. Eh, look my face, I mean talk am. They say your father soldier. Hey. So boy na wa ti vbe gbọnọ na na. Na rhie igho yi mọ. Ha! Wa gualọ. Mẹ ma jaji wẹ a ti vbe gbọ nẹ ni, mẹ ma jaji. Wẹ na rhie igho yi mọ, u na rhie igho yi mọ, u ma vbe tama mwẹ. Ẹ ke bele ku wẹ do na nian, wẹ ma tama imẹ. I rhie kha ne iran na ta wẹ, ẹdẹ ya ghe oji, dọkpa ẹre nọ yan, iran na do mu wẹ vbe na, ẹ te wẹ uwa ro vbe na, emwi na ni mẹ ma rẹn. Lahọ na ya bọ mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ. Rhunmwuda igho rrọọ nọ. I ma na miẹn ighẹ okpia vbe do a yin wẹ. Ọ sẹ a na miẹn wẹ, ọ i wẹ yẹn wẹ mwẹ wẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Mẹ rẹn rhie okhuo nẹ, ọ wa gualọ ọmwa ne khian lo her side chick. No, no problem. Kọni ma die, kọni ma bury am. Understand? Ọ sẹ ọ nọ. Na this guy sẹ, this guy sẹ, this guy sẹ, ọ sẹ. Ẹzẹ, a wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn nọ. Normally, vbene ọ mwẹ igho ni ọ rhie rre. Well, no problem. Di ma wẹ mwẹ wẹ a khian bu ẹre. Understand? Lahọ, wẹ zẹdẹ gbe. Ozẹ ne uwẹ na ma i tama imẹ. Mẹ vbe hẹn ya ta ẹre, mẹ vbe hẹn ya ta ẹre. Ya tama ruẹ ẹghẹ ọ ma wẹ irẹn like wẹ miẹn igho. Uwẹ a ru ẹre. Understand? Lahọ. Ọ ma, emwi ne ọ khian ya mwẹ wa ya bọ wẹ, rhunmwuda a wẹ mwẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, kẹkẹ ọmọ ne iran mwa na, ọ zẹ. Ghẹ vberriọ, iran wa ya kpan nọ, esi wẹ a re. Ọ ma, tota, tota, dagbe. Ya bọ mwẹ. Ya bọ wẹ, dagbe. Yes. Baba, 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 wẹ sẹ. Wẹ sẹ a kha na. Eni a fẹ mẹ gha kha, ẹ mẹ gha tama wẹ, ma mẹ obọ. Ọ do wẹ, agbugbo gha fi otọ fi ma nẹ. Irẹn vbe gha wọrọ wẹ, ovbi ya de gualọ okhuo ne ọ ma re de obọ. Ọnii wa re wẹ zẹ. Ẹbọ ma miẹn wẹ, wa khian discharge ẹre nian. Duwa ne ọ gha de na. Iyuẹ rre owa. A ghi a lera ẹdunmwẹ ma nẹ. Vbene iye tama mwẹ wẹ, ne discharge a rrie owa iran vbe GRA. Ẹhẹn. Ọ wẹ discharge a rrie owa iran vbe GRA. So, ọ wẹ, iran prepare emwi ya. House girl rre evba ni, house boy rre evba ne ọ gha attend to ima. Wẹ emwi ọkpa ne iran wa rẹn wẹ, ne ọ na ye CS a biẹ na. So, ọ wẹ, ne uwẹ wa take care, ne ima na take care of bills ọghe, wẹ vbe mu ẹre la evba vbe ẹdẹrriọ, ẹ na wẹ na ka drop 150 nẹ. So, as at yesterday, iran 125 a khian balance. Baba, wẹ, ọ sẹ na wẹ, wẹ mẹ erha vbe yan tubu. Wẹ vbe rẹn mẹ vbe mwẹ iwinna. 125, a khian ya discharge vbe hospital. So a do mu car drop, kẹkẹ emwi ya fẹfẹ. A te zẹ 140, ọ sẹ owa. Wẹ gbe, wẹ gbe. Avbe orhọ mwẹ ne iran ma. Isẹ. Iran ma. Ma wẹ iran, igho, ma wẹ iran sa ẹre nuẹn. Iran wẹ iran gha sa, sokpan, ma vbene ẹghẹ ya khian, ọ biẹyọ, biẹyọ. Ọre ya ye iran vbe hia guan nẹ. Wẹ ma miẹn agreement rrọọ ni ma eva nẹ, a fi mẹ rre evba hiehie. U ye school. Ọmọ ne u khian, a ma pi wẹ ọmọ rrọọ ne a vbe rre owẹ khian ya gba oghe. Orhuan mwẹ, iran wẹ sẹ egbe wẹ, a ki iran ghe mu owa ni wa dia. Ọmọ ni ọ guẹ dia. Ọmọ igho wa kugbe ukpa. Ọmọ wa kare, igho ikolo a rre. Okpia a mwẹ wo na, ọ na mwẹ wo na mwẹ ọmọ ọlọghọ. Ọmọ na da biẹ nẹ, u ke biẹ, ọmọ na mwẹ wo, ọmọ ne uwẹ biẹ ni, ọ ya sigho guẹ, ọmọ ni ọ ya sigho guẹ. Isẹ. A fu egbe, iwinna ma miẹn kẹ rọ a dẹ, ọmọ ni, ọ, iwinna agbọn guẹ o. Isẹ, baba. A fu egbe. Isẹ. Egbe na, egbe na ọ ye. Sokpan a ke mẹ iwinna rre, sokpan mẹ iwinna ọkpa vbe a mu obọ o. O, ya gha rrie workshop, ya gha rrie workshop, ya gha rrie workshop. Ya wa mu aro ye emwi ya nẹ, ya mu aro yọ. Mẹ rre a fu egbe tọ mwẹ. Isẹ, baba. Kuyọ. Wi mu do wa si wa. Mi a zẹ padọ mọmọ gẹ. Ya vbe.